Díghaíomh gatainna agus fáilte roimhigh teachtarachtaí le haidh rang sé. Is mu sé taigh mo gan agus híorhharm na teachtarachtaí seo a chur a láthir. Is fáilte thur me hain, bím a gobar le scríbhneoirí, bím a gobar le deireadh, bím a gobar le daoine eile a saoil na leabhar, tíomh móda éireann cuairtú leabhar a bhreatha le tuairt go héireann agus iad aisteoisteach go Gaeilge agus an sin a gobar leis na daoine atá ag scríomhann se hanéireann agus i gcéiríonn na leabhar acu siúd áil aisteoithe isteach a deangachaí eile i dtíortha eile cuide go a bhád a géin. Agus dúhar ghfuil me gobar sa saoil sin tá aithne mhór aga mer chuide go na daoine is crothaí agus is mó fuinneamhéireann na saoil na saolaíochta agus is saoil na scéalta agus hí me gur daoine iad sin a bheith an eilónach ar fad le labhart tróna le cinál spreag ó thuairscríomh agus cinál machnamh a dhéanamh agus a thuairscríomhse maidir leis an saoil atá roimh a machchan seo sa meánscoil agus níos fuide a rá sa saoil mór atá amach roimh. Is blian aisteach an seo í an bblion seo de gatainine agus díobh se go háirithe mar ní sibh fáilinn deis teachla chéile mar rang in dhearann na bliana agus bheile chéile sula bhágann sibh rang sé. Mar sin an rud atá muid gine teachanneo ní chuir sé an scéal bronnach sin a cheart a tásúlam gur spreaga a bhééis an ghaomh. Mar sin siigi siar agus bannaí tainmh as na focail seo ón scríbhneoirí chasas a libh inis ina measc agus is ionár mhór a dom í seo a chur a láthair go háirithe sin í an duine atá tíreach cepaithe mar laureate na nóg an seo inéireann ar feadh an dábhlíon roin. Bannaí tainmh as na focail seo. Gurmach. Hi rang sé, I'm Muireann Ní Chíobháin, the new laureate na nóg. Seans má bhfuil aithne ag cuidig go bhharm go háirithe na dhaltaí atá freastal ar ghail scoilna nó scoilna Gaeltachta, mar go mbeadh isteachas amach as mhórscoilna ó am go chéile ag déanamh ceardlanna scríbhneoireachta. Ach ar nói, níor mé istigh in éon scoil le cúpla míonos ná sibhse ach an irid, agus tá cinnte go mraithann sibh waibh bhór gáirde scoile agus bhór muinteoirí freisin. Tá cinnte freisin bhfuil sé an-dachar agus bromach inis a bheith ag fágáil rang sé agus gan seansa goibh sláán cearta ágáil ag bhór gáirde scoile na cóirde bhí libh le 8 mbliana inis. De scríomh mise dán beag díomh don lá déarnach sin. Sláán. 8 mbliana inis ó dag mé sláán ag ma bhaimí ag an doras is má gá thuail lán ach bhí saoil nua róm is go leor leor sprí. Go leor cóirde nua is go leor cuimhní. 8 mbliana úntacha na dhaltaí eile. I caint is ag súgra tréis an scoile ag fálam, ag léamh, is ag gimar cluichí, is taim an bhuich das le muinteoirí. Ach inis, tréis 8 mbliana. Caithim mé sláán a ágáil ag an monscoil. Is a rís má gá thuail lán. Sláán le cóirde nach bhacha mé le cúpla mí. Ach bei sibh lum go dú an seo i mar chrí. Agus bei na cóirde sin libh go dú i bhór grí. Buinnig í tainmh inis as an saora. Fannig í sláán tugad í ara díomh féin agus go nairí go geallibh sa saoil nua amach roimh. Díomh rang sé, is Sarah Devlin agus is úidir mé. Bí ag scríomh picture leabhar, de fáistí atá beaganaí níos óigean an sibhse don chuid is mó. Is am aisteach agus deachar é seo de rang sé. Bhí cearcha meid si bheith cheiliúradh le chéile ag déanamh chomhpháirtí agus ag rialú na scoile mar ríthe agus banríthe na scoile. Ach, seacha sin, tá sibh sa bhaile. Is dúchláán uafásach é de rang sé, agus níl sé ceart ná cóir gur tharla sé mar seo. Ach, bhfuil is agad, tá sibhse ag sóú dúchláán ón géad lá. Cuimhnig siar go dtí an chéad lá riamh go raibh sibh ar scoil. Cé go beag is a bhí sibh, cé go mór is a bhí an scoil. Agus féachar a bhanis, tá sibh mór agus nach mór fásta. I gceann cúpla mí, bei sibh ag freastal ar an meánscoil,
beis fi búla le cóide nua, agus bé an saol mór amach roibh. Tá rud amháin eile faoin aisteach seo. Sibh se an 10 ranga sé riamh a chríochnaigh an scoil I mí mórta. Cai go bhfuil se bhanach liste. Freisin, tá sé bheith cruthú star. Bei daoine a caint faoin trá seo sna blianta amach ró na gcónaí, agus sibh se an 10 rang a neachcha tríd. An 10 rang a sé mé an am rá, bhí mise ann, tharla sé domsa. Bei an nasc sin agus sé a gcónaí. So cé nach bhfuil si bh feicáil na cóide fi láthair, amachchan seo tucha sibh le chéile a rís, agus bei si bh smaoinemh siar, agus bei si bh an é sin rá, rinne mar star. Agus bei si bh dul aráis todhchaí ag déanamh star nua freisin. Mátá si bh an dúchláin seo a thárú. Tá cinnte go bhfuil rudaí móra amach roibh. Ghearra libh ranga sé. Is mis Patricia Forde, is scríbhneoir mé go fáistí agus do dhaoine óga. Tá an seach nniu chun chomhpháirteachas arála. Tá sibh críochnaithe sa bhunscail agus tá sibh ré don chéad chabatéil eile. Bhí me smaoine ar maid an siar do an támhór mise I ranga sé, agus ní ra mór an dinta agam. Ach bheith chuir se. Hanna hain, mar gur anse sáile, mar nach rá aon cheiliúradh mhórach é. Is líochra sibh ar fad, mar hábháil sibh daoine, agus níl rud bheith níos tábhachtaí ná é sin. Díobh is mis Muireann agus is scríbhneoir mé. Scríbh mé an leabhar seo scúnca agus muirí, agus an leabhar seo leabhar mór buí seo deabháis nóir ámanna, agus beidir goil ana I cuireadh orm ón telefís freisin. Bhrálam sa cóthairt agus bháilimh a socht an écht mór seo a bhunscail a chríochnú. Ní lech, well, roinnt rá blianta eile fágus sa scoilbhliana ach scoil nua bheith gan an bheanscail. Nis, bhí me smaoineamh faoi moléitheanta ar an monscail. Seo mise, na bhí mise ar an monscail, bhecinn si bhéh sin, agus tá mé caithfh geansaí buí an dá a bearla me gná, agus na bhí mise a bhunscail han scríbhneoireacht agus leabharlam agus an dá buí. Agus seo mise an cúpla bliain ó hin ar lá anna speisialta lá mhanis, agus tá mé caithfh gúna buí an sin, agus taíonn leabhar agus scríbhneoireacht fóslam. So, an bhfuil cha mé rálibh is cé bhfuil rudí gathú timpplair in an tamar fad. Ní athraíonn tú féin an méid sin. Tuigeann sa tú féin agus ní athraíonn tú chomhmór sin. Athraíonn tú de bheag an gach bliain ach sin an tinrad ar dam nach athraíonn an méid sin. So na athrair fad seo ag tarlú, tá tú tuairt fhí scoil nua ach tá tú féin mar a bhí agus mar a bheith. So ní fáca gom le déanamh ach an hata baile déanta seo a churm, an rolla pobber rapála seo a thógáil am a lámh agus cóthairt a rálibh má sibh agus go Ghearra libh sa bheanscail.